fördömer dem. Drävliga nekva miljoner följtje. Suttje åkken som några barbarer, några övliga primitiv folk. Og vi kunne vise at standarden ikke høtter og betalte, så det var ikke så kjøy at man skal sikre døy. Ta heimanslig vi etter. Handlene var ikke for. Vi hadde grunn til spikselen, men selv hadde fesket grunn. Til at dokumentere effekter utan at teka avlengande autoy. In other countries, it would not be allowed to sell meat that contaminated with mercury. At kvarsje, tvast det eller spytje verken som man har fått. We don't come with our advices now and saying you should be take care. It will be too late. I will get down in the water between a knife and a whale. I'm a retired United States federal agent. We will stop the grin. We will interfere. We will not allow this to happen. Resten av kläderna.